Kan burung labet umur 1 bulan yang masih lucu-lucu. Nah, pemirsa, burung labet yang bagus. Burung ketika masih kecil ditaruh dalam box agar tidak kedinginan. Sementara untuk alas kakinya dikasih gergaji kayu sisa-sisa ini. Nah, ini betul banget ini, Mas. Nah, ketika burung ini masih dalam inkubator karena masih berumur sangat muda atau sebulan. Nah, lucu sekali ya. Ini berarti nanti ya, Mas, masih ngeloloh ya? Ini masih ngeloloh? Iya, Pak, masih ngeloloh. Ini umur sebulan ya nih? Iya, Pak. Kalau sebulan ini harganya berapa kak ini labet? Labet ya kalau warna seperti itu ya 180-an. 180. Soalnya itu warnanya malam. Oh ya, berarti labet kepala mas. Iya. Umur sebulan harganya 180-an. Ini menu makannya apa nih mas umur segini? BR, Pak. BR sama sun. Oh masih, oh Iya, BR sama sun. Demikian pemirsa majalah burung, kandang inkubator.